إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أيها الإخوة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آده لوبت أخونا أختون أرغن منك حياتو جنا داتل كرم مدني تفاتو نيدوه ويورتو تريغا آده مين كم أيوركي وسوار بودا كيرتي دارتكون أوف أرواله فاوا أيورتكي إجترين إن أيوركي مودا مية دولار دماغي كم إجواهك دنوالانا ألوم نيجي ترين ورق جناميهم مودا هو دمتكا ورب بركو إبا مسكة كورب كلية كم يانني فون كوله غلا آلاف مبناني فلت اللي بيواه HDC فرات دن كيها أفاوري خبر التومي دم ورق كلدانا كما إكيغا ورق فريتكو واحك وسدكني كلا سؤالك جواب دايرو سينو غوتك بس كهل علاقة من تندر ندن ميهكو هما دما أولوالة فان أهمي مدنواني مي وربودا గిరిటీ కురైఫావా ఒయవర్తహికి కొంత అల్గొండ ఫులెట్ లిబెని అల్గొండకి హగ్వ స్వామి హన్ ఫులెట్ මිහාර එහුරි ෂර්තක බලාය දැන් අලුගොඬ කියාෆින් අලුගොඬ බේන වෙන්න ඕනේ ෆ්ලැට් අදි එහෙම් බොනේ නොනි මිනිස් කණ්ඩාලේ මී account ත කෝග හොන්න ෆෑසා අතුළු මට්ටක වර රේවුන් තෙරිකම එකීග කුරවේ මසක්කත් තිබේෆුන් ගෙතරෙන් වෙස් බයි බේෆුන් නම් මිකම දිමාය ෆොරුමකි එකශීගෙම වාකම මී මියද අලුගොඬ මෙ ෆෑසා හොදා ගොයි මිකං තිබේෆුන්න තසවුරු කුරවේතෝ මිකං මි බොඩ් වෙෆාවා මින්වරු මි ආදායි කමෙන් ඕනේ මියද ඉංගේත කවමුතහුගා බොඩති ඔෆිස් තන් හදාගෙන් මුවස්සෆුන් ලාගෙන් සව්විස් ගඩීරු ඉරු එමිහුන් හින්ගා කන්තත්තම්මි ඉංගේත අලුගොන්නේ කවමුගස් මියති ෆෙෂි බොඩති කවමුතහුගා මිකමට්ටකා මීහුන්ගේ account උන්නා එහෙන් එහෙන් ගොග්ගොත ෆෑසා අතුළු මට්ටකා මිකහල බොඩති ඔෆිස් තන් හෙදි ඒ ඔෆිස් තහුගා සව්විස් ගඩිර් මුවස්සෆුන් හරකා තෙරි එබි මුසාර දීගෙන් හින්ගේ බොඩති ජරීමා තම්මි එහෙ මිදෙන්නවි මුදා හොදුමුගා අල්ගොන් මෙ මියදු මිවනි වර බොඩ එකල ಬೇರುಫುನ್ ಜರಿ ಕುರೈಫಾವಾ ವರ ಗಿನ ಕಂತತ್ತ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆನ್ನ ಆಸ್ ಎಬಕೂರಿ ಮತ್ತಿ ಎಹಮಿ ಮಿದನ್ನವನಿ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಮೆ ಮಿಯದು ಮಿವನಿ ವರಂ ನುರಕ್ಕಾ ತೆರಿ ಒಯವರ್ತ ಹಿಗಿದರೆಗೆ ಅಳ್ಗೊಂಡು ಗಿನ ಸಲಾಮ ವಮಕಿ ವರ ವಿಷ್ಣು ತೆರಿಕಮ ಹುಗ ಕೊಗ್ಗೆನ್ ನೋಣಿ ನುವಾನಿ ಕಮೆ ಆದೆ ಲಬತಿ ಅಖುನ್ನಾ ವಕ್ತ ಮುದಲಕಿ ಹುರಿಹಾ ಜಮಾನೆ ಗಾಸ್ ور فسيهن انسانا حلوائت تبيفلون انگه ودا ගන්නවානේ කීරිත කුර්ආනුග අල්ගොන් මෙන්න මිකන් එකි මේරුමුන් අංගවා ෆවාක එත්තනෙක් ගන්නු දෙතනෙක් ගන්නු ෆිරාන්ගේ වාහක නාංගවාතු ෆිරාන අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මුදා දෙවීම මුදලා බාරු දෙවීම එන හඳාන් නැතිජ්ජේ එනේ මුදා දෙවි ෆර
මුදලුගේ වෙරි ෆරෑන් හඳන්න තිච්ච එන බොනි කීකේතෝ අන රබ්බුකුමුල් අලා තියබා මෙහුගේ එම්මේ මති රබ්බකි තිමන්නේ අල්ලාහ් නිකම් බල්ලෝ මි වාගොතකි හැම එහෙම්මේ قارونගේ වහකස් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා කීරිත කුර්ආනුගා බයන් කරබ්බා ෆවේ ඒනගේ zamanuga ene bure mussandi mihaku nole ene khazana ge taludanta ufullam bodu jamaate beenume ehawas gina muda devvi mihen enek ekamaku ene e mudalun kiitto kuri allah ge haggu ene ada kurito e mudalun veri faratu ge haggu ada kurito veri faratu ki allah subhanahu wa taala ene ves handanenne veri farata ki allah subhanahu wa taala ene ves buni innama utituhu ala ilmin indi timannage molkamun hodage mudalemi nikam ballawa timannage molkamun hodage mudale emme enege nimun ai kihinetto e mudalun ene konkahala fayadatake to kuruni kuri ene salame vewunu to muda hurim nuwe fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard allah subhanahu wa ta'ala ene ya enege geya enege mudala huriya ecce gamba waga ehem wima alugon men eba jehe mudaluge veri faratun angawa fawa gota algon menge mudala deterega amalu kuru ehen nukuravijjiya algon men naves jehani hama edatu miyadu mi hukur duwas algon men hama tafatu algon men hama ga gandaka mmves waragina befulon ka sura kiyawa vidalwan kaf suratuga angawa fanetto allah subhanahu wa ta'ala de bagicha devve mi hegge wahak e boyen angawa mi ibrahim hasil kuran algon menna allah subhanahu wa ta'ala angawa fa wahakanunto ene ves wigotaki de bagicha allah subhanahu wa ta'ala devva ene ni'mat furihama kuravumon حد فهنا يغس قيامة دوس دوغكوري ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا تمنى يقينه مي تمنى تنبيه وجنو ذلك وما أظن الساعة قائمة هذه قيامة دوس أنانك ما تمنى نذكمه نكم بلوا muda libumun handannetuni huriyach devvi faraive sandannetuni timannage amila nafsu sandannetu mikamuge nurakka kamaki natijayaki kobato natijayaki allah subhanahu wa ta'ala hono alwa enage bagicha ta gendemu miwahaka takirite qur'anu ga takuraru ko fir'aun ge wahaka ya qarun ge wahaka ya mi adikahu mi debagechaage ahlu wariyaage wahake mi wahakata takuraru ko allah subhanahu wa ta'ala kiriti qur'anu ga enge umge beenuma ki ko baatu ei mi zamanu ga wes hama algon menna mikan kataka kurimati lan jehenati ibrali bigannan eba jehe algon me wir mikan kam ibrahim hasiluko mudaluge haggu mudaluge veri faratun angawa fawa gotuge matin ada nukoffiya algon menna kaamiya benne mi algon men visnanje he nuktaek ade lobete akhunna waqt mudaluge milkweri ki allah taala kan qabul quran ama emi haku muda hodam wani wes allah taala halal kurabwa fawa goygot hudda masakka kuruma hudda viyafari kurumaki halal gotuga muda hodu mattakawe allah subhanahu wa ta'ala hulwa devwa fawa
emme muhimmu dedoru Allah Ta'ala ge wahi bas fulgawe fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah tibam hon namadukon awadi wumun bimmati ga fetri gannashe adi Allah subhanahu wa ta'ala ge fadluwantakamu libigannashe libigatumattaka masake kurash ehmi ma algon menna masake koggen algon menna oti rangalu gotuga muda hodene goy Allah subhanahu wa ta'ala minwar kurabba hama ehme Allah subhanahu wa ta'ala wani algon men macca viafari ei hudda kamege gotuga labba ekan angawa wahi kurabba fawe wa halallahu al-bay' Allah subhanahu wa ta'ala wani viafari hudda kurabba fe labete akhunna haram gotuga faasa hodumuge maguta waraveskin haram gotuga faasa hodumuge maguta waravesgina adi e magutabani insana hellun teri kurwa minwara huluwalevi faseha kureifa ekahala mage wiya wara faseha faasa hoda ehmima tammina huluwalefa edennewen e magutabani efada magutaho terega tibefulna besengi wada gannawan ribaage muamalat feturi fawa minwaru duniyage huriha qawmik ribaage muamalat kanda eligen Allah subhanahu wa ta'ala haram kam bodu kamek ge gotuga angawa fawa kam ege emme kuda minwaraki kiha warekkan enge umattaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jassawa fawa misalaki kowat enege mammaya ekuga zine kurum fadakamike nikam visna wada gannawa ekamuge huturukam bodukamun ekam mistakunge sikundiye wadda devvumattaka Allah subhanahu wa ta'ala mi misal jassawafa Rasul sallallahu alaihi wasallam mi misal jassawafa emi efada huturu nuba kame algon men hama evves kahale jahilu men nati kuramum midani ki haderato hama ehemme rishwatu kewmuge kanta kiha waraka fetri fay boyta tammina huluifa ekamuga evves kahale biruweri kame algon men kibayakune evves kahale jahilu men nuwe timannen atwe dane kofaayaka evves kahala jahilu men nuwe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge hadis fultakun algon men enge gotuga rishwatuge muamalat kura damihum veswani naraka emme eha nuba kantatta algon men kuramun dairu algon men mitibani ekkala midannavi mi zamanuge mi algon men ge macca ofdaru koffa mikan kam miwani hagigatu gengeta ege natijage gotun algon men hellun teri kurwa miwani juwa kulegen faasa hodumuge kanta hama ehan bakami gotu Allah subhanahu wa ta'ala kirti qur'anuga angawa fon ribaya jahigen den angawa foni juwage wa hama ehme huddanum viafari kurumuge kanta huddanum viafari kurumuge kanta huddanum viafari ge kanta algon mennaka neenge hagigatuga miharu hudda viafari ki kobakame huddanum viafari ki kobakame ehmi viafari furihama mu'minaku timanna sorge dam beenon kama vejjiya viafari kuranya ena balenje hena timannen huddai konkahala viafariyetto timanne hudda nuni konkahala viafariyet mige tafsilata algon menna mi foittakon fennan e bohul emima mi algon men warabboda visnan jehe kantatta hama ehme mistakun olwalaagin emihunge faasa nuhaggun keun olwalumuge terega viafari kurumuga warabboda
mihar olwalum beenun kure inget ei istiharu kamugavies istiharu gaves olwala gennuwa istiharum ves ecce dakkam waani ecchegge hori minware ecchegge molkamen hori minware molkan hori minwara pure itura molkofa dakkakama vejjiya ei olwal ehme mi ado algol men fenna huriha istiharege sama mi honnani olwala fanun eggotaka ves ekamaki ei algol men huddawegen wa kamenno egota olwalagen algol men hoda faisaga Allah subhanahu wa ta'ala barakaten nulawwan ehmima ei baraka kendigen wa mudalaka e mudawegen dan ehmima algol men mikankam rakkateli wan jehni hagigatu hama ehme mihunge faasa nuhaggun kewmuge wahaka demme algon fashayagatum ga mi dennevi faasa nuhaggun ka gotege wahaka mikala kitamme gotten ebori miedu faasa nuhaggun kewmuge algon menna adu ebaiwe faasa marukod dinumuge namuga ber faasa marukod dinumuge namuga hodagen filami hunge wahaka sebori eba adu iwe ngetu mifada baawar gottakun nuhaggum mihunge faasa muda keun wakkama feerumuge kanta oy minwar algon menna hama saaf wiafari kurami hun muda ihtikar kurun miwes Allah subhanahu wa ta'ala ge rasula sallallahu alaihi wasallam algon men muslimunge macca mana kurabba fawak muda misalaka ihtikar kurumaki mudale maduwegen gos mistakun e mudale beenum wa hisaba diyama e forwagen hure e agu bodu agu gavikku ei ihtikar kurma e mikam ves algon menge terega e hinga e mi huriha kame mi miadu algon men samalukan denje he kantatta migotun algon men hoda mudaluga Allah subhanahu wa ta'ala barakaten nulawwane ege natija ka wani qiyamat dohu algon men salaman nu kamyab nu mi hatta wes algon men visna fikur kuran je kan lobete akhunna waqtu muda hodu muga mudalgo veri farak kamuga wa Allah subhanahu wa ta'ala huddakurabba fa wa magun hingumuge iturun muda heda kurmuga wes amal kuran jeheni efaratun angawa fawa gota mikamuga gina fahara dimawa gotaki kitamme gina mudalel libunas miha ge hiten nufure ngeta kitamme gina mudalel libunas miha ge hiten nufure emma mi hagigatuga faadege bayyen ingeto insana jehe ekken emme rangalu namaki takasuru bali tibefrun nagi wada gannawane takasur sure alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir mudala daringinakama ekako aneka fakhurwere ulun tiyabami hun Allah ge matin hadumanet taala mashghul kofiye miyabura bodu bayyen onnanat nonna adiwes ehen ayatega Allah taala wahi kurabba fawe wa tuhibbunal mala hubban jamma adi tiyaba mi hun gadawegen wa loebbakun mudallal lobi kuramu em insana abadus mi mudallal lobi kurawi ekam ko ena danna je hagigata ki kitamme gina mudalen hodi kamugawies Allah subhanahu wa ta'ala e mudaluge veri faratun angawa fawa gota khilafa e muda beenun kureve nama nota e muda kharad kureve nama ekamuga evs kahala faida e kamyaben nek rasul sallallahu alaihi wasallam ge hadith ga asfawe law anna libn adama wadiyan min zahabin أحب أن يكون له واديان ولم يملأ فاه إلا التراب
kobato maaneki adamuge dariyaya ranuge waadiye libifawies efada ituru waadiyaka ena ede hutte dewaadi libijja timwana waadiyaka eden timwana waadi libijja hatarwana waadiyaka eden ehmi rasul sallallahu alaihi wasallam hadis korobani adi enage anga velin nuni nufure hutte ege maaneki kobate ena maruwegen walulewuni manoni enage macce fas elunni manoni enage hinnu furene enage hayatuga winduhuriya ena mikama edene ehavis boda mi mudal dahiveti wa mi insan lobeti akhunna waqtu mudaluge dahiveti kamun salame vegen menwi algon mennaka kaamiyabuge maga hameka nudeven ekam ishara kurabba Allah taala wahi kurabba fawe waman yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun kiriti qur'anuga mifada mismihun gewahaka bayan kurabba den algonwe mu'minun nam yangawani tiyaba mihun mikan kam ibran hasiluko mi dahiveti kamun salame washe ehme mi yangawani mi ayatuge maane ki kobato adi emihegge amilla nafsuge dahiveti kamun minjuejje miha dannashe fahe eurenni hama dinnawane mihun ei dinnawane bayaki adi hama ehme rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge hadisegge maana gawe de malaikatun faaba wadagin ege tereng ebbe kalaku e allah heo kantattaka heda kura mihaya ege heo badalu devvande adi anabbe kalaku e allah heo kantattaka heda nukura mihaya ege halaku kurimati kuravvande mihem vidalwe dua nukuravva hama emme duhevves altakun emme duheggaves altakun hendun nukure komme duhegge hendunugaves de malaikatun migota dua kurav mi algon men visnanjehe waram muhimmu nukta lobeti akhunna waqtu mudala dahiveti muge badaluga mudaluge veri faraak kamugawa Allah taala angawafawa gota e mudalun heda koggem menwi mudaluga barakaten nulavwan Allah taala wahi kurabba fawe wa atuhum min malillahi alladhi ataakum manai adi tiyaba mihuna devwa fawa Allah ge mudalun tiyaba mihun eurenna desh ehmima algon men ebe jehe algon men ge terega haje jehifawa mihuna kankama beenu wefawa mihuna nikametinna algon men ge mudalun heda kuran ekama angawafwani adives ehen ayatega angawafawe wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakumul maut fayaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaq wa akum min as-salihin maanay ko batam adi tiyaba mihun kura mihege gata maru awmuge kuriga timan raskalaage tiyaba mihun devvi taketin tiyaba mihun heda kurash fahe ehindu ena bunanete aluge veri raskalako kaari ajalaka imbaraskalaage miala faskuravane nama konfadatoye kaakuto ehme bunani heda nukon hori mihami bunani inget ena beenum wani as ajalu jehunima dentimana salaman nuwanaka engunima demme edani Allah subhanahu wa ta'ala ge hadratun ituru fursat devvu mam edani inget ehme mitang menne kaari ajalaka imbaras kalage miala faskuravane nama konfadatoye fa erun timan ala sadaqaak ko salih alunge terem wa hushime nikam ballawa ehmi maalgon magi terem komme mihekavves mikan as lagannan ingeto e yaqin kame kaakuto maru nuwani kitamme warugad killaage terege mihe kurikam gavies maruge malaikata etana wadagen emihege maru hippawan eyakin kan algon menge otiya hivegen to Allah subhanahu wa ta'ala devve mudalun hedan ko tibemvi algon menna kamiyab oti e mudalun heda kogge
mudaluga barakalle mum wasate ya mudalun hada kokki enkam bejja denki vegen to mubar ko gen tiben vi evs manen ngeto mi ayata goligen Allah subhanahu wa ta'ala angawni kiketo walan yuakhir Allah nafsan idha jaa ajaluha Allah subhanahu wa ta'ala ek gotakavs evs nafse e nafsuge ajalu as jehomun lahen nukuravane lahefhen nukuravane den daasay jen emima e fursate evs mi hekan nuliben mi hagigan algon me kurimatin takuraro mun dairo salgon mitbani ghafil kamati ki hadarat ghafil kamati gengeta emi mi algon me visnan je no kutat lobete akhunna waqtu ilmu warim vidalwa gotuga mudaluga tin haggeve ei furatama allah ge haggu mi haggu ada kuraveni mudaluge veri faratun angawa fawa gota halalu magun muda hodumai angawa fawa magun emuda beenun ko heda kurakama ban beenun kuram wani ves adi heda kuram wani ves Allah subhanahu wa ta'ala angawa fawa gotikima algon men hitan eri gotakan devana haggaki mudaluge verimi hage haggu mi haggu ada kureveni mudaluge veri faratun angawa fawa halalu gotuga emuda beenun kuranama ege maneki ena amille muda beenun kuri kamugavis ena beenun kuramwani Allah subhanahu wa ta'ala angawa fawa halalu gotuga haram gotaka muda beenun kurmuge evves haggin ene kan nuwe timwala haggaki islami ummatuge haggu islami ummatuge haggu islami ummatuge haggu es algon menge mudaluge ebave ei timwana haggu mi haggu ada kureveni mudaluge veri faratun Allah subhanahu wa ta'ala mudaluge veri faratun angawa fawa gotuga zakan nere faqirun nasha haluga jehfawa mihuna ehi tarikam for koddik ehmima algon menge ummataki bodu ummate islami ummataki bodu ummate algon men emmennaki ebbandu ebbafa bayfada bay Allah subhanahu wa ta'ala ekan angawa fawe ehmima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam algon men sifaku rabba fa wani hinatto ekalege fa algon men sifaku rabba fa wani ekako anekak la me fa wa bayge gotu ehmima al muslimu akhul muslim muslim mihaki enage akhage enage muslim ana mihage akhake ehmima ehi teri wanje heba en haluge johunim miyadu algon menge awatteri pakistanuga akhunna ukhtum wani warang halu eta bayge gedor wani gellif mi algon men musandin nunas algon men ves mikamuga bayverive emihuna hamdardive adi emihuna ehiterikam for koddenje wagut einunto islami ummateke mikiya kamaki mi algon men mudalun ada kuranje hagge hagigatu genget mi wagutu algon men akhunna ukhtunna ehiteri umaki algon men mudalun ada kuranje hagge nget ehmima rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kurabani fil mali haqqun siwa zakah zakatuge iturum wes mudaluga haggu takeve emi mikankan algon men hadam bahattan ebaje mudaluge veri farataki Allah subhanahu wa ta'ala ehmima algon men muda heda kuran jeheni Allah subhanahu wa ta'ala engewe gota adi muda hoden jeheni wes Allah subhanahu wa ta'ala engi gota muda beenun kuran jeheni wes Allah subhanahu wa ta'ala engewe gota mi khulasa yak algon du'a ki Allah subhanahu wa ta'ala algon men emmena ekamuge hew tawfiq devon wa akhir da'wana
अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिहि सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।